Alèh Jeumpa. Ya. Jadi jipat kapai Rohingya. Pakon jeuet keunan awaknyan? Lagèe nyoe. Ya. Jadi, neutan peugah kapai Rohingya jiwoe teungoh laôt, yaitu bak laôt Labuhan Haji. Ya, betul, betul. Ya. Jadi, na padub uroe likot, na manyèt nyang peunan terapung, nyang sampoe keupada tepi pantai Labuhan Haji. Ternyata manyèt nyan adalah manyèt dari orang Rohingya. Jadi Rohingya nyoe adalah manusia yang tak punya tanah, yang tak punya negara. Hai, meunurot takalon, nyan keuh model jih. Ya, ya, ya. Ha, nanggroe jih nyang keu di Sinci, ya. Hai lam kapai. Mak ko Sinci, ya. Nyang keu donya jih. Lam laôt keu sabe. Nah, keumu teungoh dua keunoe. Hana bisa, ya. Meunan teubentur deungon peraturan. Nyan bukon warga negara Indonesia kan? Ha. Nyan keu jih Teungku kan. Apabila bak gèt tajak, teunduo, bak gèt tawoe teunduda, han teupèh bak jak, teupèh bak tawoe. Peunyakét tabloe, utang tapeuna. Ya. Jadi, tak ubahnya seperti sejarah nyang keu etnis Rohingya, yang di mana peunan etnis Rohingya nyan adalah, yaitu etnis dari Indo-Arya. Jadi, dijak u Burma. Ya, yang kemudian dikenal di dunia adalah Myanmar. Jadi, ketika Burma nyan meunoe dijajah oleh Inggris, jadi, yang etnis Rohingya nyang meunoe, yang pendatang nyang meunoe, ikut dengan Inggris untuk menjajah Burma nyang meunoe. Ya. Akhir jih Burma nyang meunoe terjajahlah. Namun, setelah Jepang peunan datang menjajah Burma nyang meunoe, oke, jadi Inggris nyoe tersingkir. Lalu, watèe ka merdeka Burma watèe nyan, akhir jih Rohingya hana lah dianggap sebagai suku, sebagai etnis, sebagai penduduk di Burma nyang meunoe. Thôn 2017, terjadilah keunan pengusiran etnis Rohingya, pembantaian etnis Rohingya yang berjumlah sampai ratusan ribu yang dipoh. Dan nyang tinggai meunoe nyang keu mengungsi. Mengungsi meunoe nyang keu nyan lagèe nyan nyang meunoe. Nyang lam laôt nyan. Jadi, kalau teuingat masalah kesedihan, cukup sedih. Ya. Hai aneuk miet keunan keuh nyang deuk grah. Oke lah, grah tapi jih laôt. Walau masin-masin, nah. Tapi kalau deuk meunoe, nyan ujeuen uroe lom nyan. Nyan keuh akibat daripada dilèe kesalahan nyang jeuet teupeugah lé lôn peugah bunoe meusti ureueng chik. Ureueng chik nyoe, ureueng chik nyan lom, ureueng chik nyan lom. Nek-nek jih. Nek-nek nyan lom bunoe. Ha, kembali cerita bunoe karena di tim jak meusaho dengan Inggris bunoe. Akhirnya nyang merasakan kon nyoe. Jadi geutanyoe bagaimana? Geutanyoe pi peugah demi kemanusiaan. Ha, jadi lôn tuan kalon masyarakat Lebuh Haji dan pemerintah di Aceh Selatan memberi yaitu bantuan. Ha, lagèe beuklam na kukalon, na saboh nyan, saboh jalur nyang intat makanan keudeh. Ie bersih kon, ie mineral meunoe. Nyan na supermi ditudum. Nyan ko karena tanyoe meungingat kemanusiaan. Ya. Ya. Karena pun mereka menurut tadeungoe-deungoe dalam jih Islam. Bahkan menurut kudeungoe informasi kan, pemerintah di Aceh Selatan nyoe pih keu meujak jemput nyan, mungkin na nyang sakét. Keu meujak jemput untuk ba bak rumoh sakét. Ha, nyan jih tapeugah bunoe, walaupun Aceh nyoe memang sangat sosial. Memang Aceh nyoe memang beutôi dia peugah Aceh. Bu leubeh peugah hana dikira atau kurang leubeh hana dikira. Tapi nyan bèk tapeulaku ureueng Aceh. Meunyoe tapeulaku ureueng Aceh, nyan, oh, bak mareh buta. Ha, nyan jih. Demikianlah pemirsa Roda Viral. Nyoe Alem Jeumpa dari Aceh Selatan, Teungku Sumardi MD dari Abdya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ha.